Tsoom cov kwv tij phooj ywg, hnub no kuv qha peb Hmoob leej twg tsis tau paub yoom Facebook, qheb lub Facebook los yoom. Nim no leej twg tuaj yuav maiv tom av tab mas tsis tau paub yoom tag cov ứng dụng hauv lub maiv no. Yog paub lawm no ua tau ntau noom kawg, koj ua dab tsi los yeej tau, xav dab tsi los yeej tau na, tsis tas kom yuav mus ua noom, tsis tas kom yuav dab tsi los yeej tau. Đa số hais tias ntau ntau lawm ntau los cov maiv tom av mas koj yuav puab yeej muaj Facebook lawm os. Tiam sis muaj tej lub yog tias tsis tau muaj no ces miv tsum tais lus. Ua ntej me nas koj lub qab lub tias CH Play no ne, CH Play ntsuab ntsuab, CH Play puab tias cửa hàng Play no, lub ntsuab ntsuab ua ib tug mus tej no, lub yam kuv lub no. Ces sau toj los kab sau toj los ces muaj ib lub mic yam puab lub nyuag la hu nkauj ib kab ntawd ces me mov ntawd me sau ntawd, ces me sau tus S, tus S no ces yog tus Facebook los, tus me sau ntawd yam kuv li sau kuv sau no ne, me nas yam kuv nam no ne, tawm kab sau toj los ne, kab sau toj los ces npaj Facebook ne, ces me nas sau Facebook no ces tawm li no. Ces muaj ib qhov ntsuab ntsuab, me pum qhov ntsuab ntsuab ces me nas qhov ntsuab ntsuab ces yog cài đặt no ces li los ne. Me tsis paub ntawd ces tsis tas quav ntsej tom tej me nas sab ntsuab ntsuab no ces cài đặt ne. Nas yam li kuv nas no, cài đặt, cài đặt ces yam peb tas yuav muaj lub ua lus lawm, ua lus rau yus lub maiv ne. Ntawv ntau tawm plaws no no, tawm ntawv ntau ntsuab ntsuab ntau ntau ces me tsis quav ntsej. Hauv qab los muaj ib sab loj phem ne, sab loj xwm, sab loj xwm ntsuab ntsuab no. Qhov ntsuab ntsuab no ces yog qhov chấp nhận no, me nas qhov no ces yog cài đặt los, me nas sab ntsuab ntsuab kab tus ntsuab ntsuab ces me nas kab ntawd ces, qhov no ces yog nws đang chạy ces tab tom dhia. Thaum twg dhia mus txog 100% no ces li yog lo los. Kuv li tab tom tseem dhia ne. Hauv qab peb lub no ib tug yog Facebook, tus hauv qab ua tus cuag li kab nab nkas ces yog Messenger, tus tom no ces yog Zalo, ces cov no ces yoom ib yam Facebook hab, tiam sis tsis tshua zoo yoom ib yam Facebook. Yog Messenger ces nrug Facebook yoom ua ke. Yog muaj Facebook no ces mej yuav tsum tso tải Messenger lug thiab. Ces lo 100% ces yog lo lawm ne, lo lawm tab mas tau ib pliag lo lawm tseem yuav cài đặt tawm tom lub màn hình chính, puab tawm tom daim av tau ne, daim av ces li mam yoom tau lawm. Ces koj tseem tos tos nws dhia, nws dhia lug ne, ces koj rov qab thab lug ne. Yog muaj lawm sib tau tải, yog tsis tau muaj ces li tải xwb. Yog tias tej lub maiv muaj lawm ces mej tsis tải mej đăng ký yam li tom qab no kuv hais xwb. Yog tias maiv tsis tau muaj ces mej li tải yam li kuv tải no. Ces tab tom dhia ne, tos me me ces lo ne. Facebook no nyiam cov hluas tag nrho leej twg leej twg tuaj yoom Facebook xwb na. Yooj yim yoom thiab zoo yoom. Qheb los tuaj yooj yim xwb. No ces kuv qheb lo lawm, tawm plaws tus ntsuab ntsuab ne, ho plaws dawb dawb zoo li tus pam yawm laus nre nre. Qhov ntsuab ntsuab no ces yog tus Facebook os, ncu kom ntsoov ne. Tus pam kawb kawb tus pam yawm laus nre ces yog Facebook os. Ces me nas hauv ntawm no na ces tawm zoo li no. Tab tom dhia na. Tos ib pliag, tab tom dhia lawm. Thaum twg dhia los kuv mam li qha qheb. Ib yam peb tau lub mật khẩu, tau lub tài khoản Facebook no ne. Ib yam koj muaj dab tsi los koj yuav muaj ib qho yam li peb tau yus lub npe ne, tsuas luag saib luag thiaj paub yus. Thiab los ib yam yus muaj lub npe rau nyob hauv puab sau puab lub tổng công ty los tập đoàn Facebook no ne. Hauv puab lub qhov chaw Facebook no ces yus muaj ib tug lub npe sau lawm ces yus xav dab tsi los yus tau ib yam li koj ua lub tsev ne. Yam koj qheb koj ib lub tsev sau ces luag thiaj li paub koj, pom koj, koj ua dab tsi luag thiaj li pom ne. No, qhov kab ntsuab ntsuab na ces yog kab kws yog koj tsis tau muaj Facebook ces koj li qheb os. Sau toj no ces yog puab cov muaj lawm xwb. Sau tom sau zaj sau toj los ces yog koj sau số máy os, zaj ib yam no ne, số máy. Zaj qab ces mật khẩu ib yam yog koj muaj lawm no ces koj nas số máy hab mật khẩu ces koj nas đăng nhập no ces lo, kab ntsuab ntsuab kab yim laj ne ces lo. Yog tias koj tsis tau muaj tais khuam Facebook no ces koj vau hauv qab ne, kab ntsuab ntsuab puab tau tạo tài khoản Facebook mới no ces yog koj qheb ib lub qhov chaw Facebook tshiab rau koj na. Nco ntsoov na, ces koj mus kab ntsuab ntsuab, koj nias kab ntsuab ntsuab li kuv nias no na, ces no ces ntawv no koj tsis paub, ces koj kwv nias tiếp theo no. Koj nias tiếp theo no ces los no, sab tom sab los phem no ces yog koj xeem, sab los xwb ces koj lub npe, ces koj sau sab los phem no ces koj sau koj lub xeem rau. Yog li kuv sau rau yawm xeem Yaj no ces kuv sau tias Yaj no. Sab los xwb no ces yog sab koj lub npe ne, koj lub npe ua cas no ces sau koj lub npe rau, ib yam kuv lub npe ces Paj no ces kuv sau tias Yaj Paj no ces kuv sau lub npe Paj no os. Sau tag no ces koj nias hauv qab yam yam las ne, puab tau tiếp theo ib yam ces yog yus rov qab mus ntxiv. Ces koj nias kab ntsuab ntsuab no ces yog rov qab mus ntxiv. Koj nias hauv ntawm no, sau tag koj cov npe ces koj nias hauv qab ntsuab ntsuab no li no ne. Hauv ntawm ces yog koj hnub yug thiab hli yug xyoo pes tsawg. Yog li kuv lam ua xwb ne, kuv tus xyoo yug 1987 no ne. Yog kuv xyoo tus hnub xab ib ne, xab ib ces kuv mus tom xab ib no, lub hli ob no ces kuv muab txav ntawm txug tus tháng hai tus puab rau lub hli ob ntawm rau xuv ob no ces yog los ces nias kab yam yam laj nrov ces yog, ces koj rov qab mus ntxiv ne. Li yog koj yug xyoo twg hnub twg ces koj sau ntawm no ces puab thiaj li paub. Sau tias koj nias kab ntsuab ntsuab nrov qab ne, ces tawm zaj no ces sau toj yog ntxhais, ntxhais los yog tub, koj puj los yawm ces sau toj ces yog puab tus yawm no xyoo plaub ntev os. Tus hauv qab ces yog nwg no ces yog puab tus yog nyuag ntxhais yog plaub tau qw os, ces yog koj nyuag tub no ces koj sau nias sau toj, ces koj yog nyuag ntxhais no ces koj nias qab qab na. Qab qab xyoo plaub ntev tus yawm maiv tsis plaub ntev ces yog nyuag tub, tus plaub ntev ces nyuag ntxhais os. Ib yam li kuv lam sau tias hnub no kuv yuav tias kuv ntxhais ces kuv sau ntxhais no na. Kuv sau qab qab tus xyoo plaub, kuv nias xyoo plaub ces kuv nias rov mus ntxiv tiếp tục ces no ne, puab sau tias koj tus xuv maiv ua li cas no, ces yog koj tus xuv tooj ne. No ces yog koj tus xuv tooj os. Ces koj sau koj tus xuv tooj hauv koj kwv yaum yaum rov ntawm no. Yog li kuv tus xuv tooj ces kuv sau ntawm no ne. Koj sau koj tus xuv tooj rau ntawm no. Yog koj tus xuv tooj sau li cas ces sau nyiam no thiaj li paub tau. Yog li kuv tus xuv tooj ces 012B9595 no. 092 no ces los lawm ne, ces nws nias qab tias tiếp tục no ne. Qab tias tiếp tục ces puab ntawm no yog tus mật khẩu no ne. Ib yam koj sau qhov no es koj tuaj li ncu xwb, leej twg tsis ncu leej twg tsis paub koj tus ko, ib yam li koj tus xuv maiv ne, ces luag thiaj tsis paub, luag thiaj mus tsis tau, luag thiaj kov tsis tau. Yam li koj tsis paub ntawv los ces kuv yam li kuv ne, kuv ua rau qhov zoo ncu xwb ne, 1234567 no ces ua no tsis tau txaus thiab, ces kuv yuav tsum nias kuv lub npe tias Paj tom qab ne. Paj no tom qab ces no ces tag lawm ces kuv nias tiếp tục, tiếp theo no ne. Qhov no ces puab tias tài khoản email của bạn ces yam mej tsis muaj ces mej xob kov ne, mej xob muaj xob kov ces mej nias qab bỏ qua sab no tsis yog sab ntsuab ntsuab, tsis yog sab ntsuab ntsuab sab nrad qab ne, ces txug qhov no ne, yog mus txug qhov no ces mej nias sab ntsuab ntsuab ces đăng ký tài khoản ne, tạo tài khoản no ces puab tus ntiv ces los lawm os. Ua li no mas yog ua los ib lub tài khoản Facebook ne. Yooj yim thiab ua sai thiab. Ua sau tej tin nhắn tuaj txug lawm, tin nhắn tuaj txug ces yog koj tus xuv maiv kws puab sau Facebook koj ncu no ne. Tus no koj ncu, koj ncu tus xuv maiv kws qhov yog tuaj sau koj tus tin nhắn, 8824 ces yog koj tus xuv maiv Facebook, Facebook của bạn ces koj li ib tas koj nias thiaj tau. Yog kuv li yog tawm hauv no kuv tsis tas sau lawm ne. Maiv tự động maiv puab tawm puab sau lawm ne. Ces kuv đăng nhập vào Facebook kuv ne. Puab tias lần sau ces tsis cần ghi mật khẩu no ces koj xob no koj xob nias kab ntsuab ntsuab, nias kab ntsuab tom qab ces koj tsis nhập mật khẩu li os. Ho qab no ces koj nias sab tiếp theo kuv nias kab ntsuab ntsuab ne. No ces yog tawm lawm os, los lawm os. Qhov daim duab no ces yog koj ntshai rau koj ảnh tso luag thiaj li paub koj. Kuv nrhiav ảnh kuv tsis ảnh ces kuv tsuj kuv ne. Kuv tsuj kuv ảnh no na. Kuv tsuj lawm. Txuj ko ces yog kuv los aim ne, tsis lo lawm ne. Ces nav saub rau koj nav sab loj phem, sab tau liu no, yog sab los xwm, no qab lawm sab los xwm ces yog liu no ces yog lo. Cov tawm tawm no ces yog cov phooj ywg ne, cov tawm no ces yog phooj ywg, koj paub ces koj nav kab ntsuab ntsuab ces koj kwm rau puab tias koj rau puab phooj ywg, tsis tau ces puab txais tias koj rau puab phooj ywg lawm. Ntau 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 cov no ces yog ntsuab ntsuab no ne. Koj rau nav txaj ntawv ntsuab ntsuab ces yog koj paub tau tuab neeg ne, ces koj nav tsis muaj phooj ywg lawm. Tag nrho cov ko koj xwb, koj nav zaj ntawv ntsuab ntsuab ces yog ib yam koj yug puab ntu koj phooj ywg. Ces koj xav leej twg ces koj nav tus ntawd. Ib yam li koj paub tus twg ces koj nav tus ntawd ces thiaj tau koj phooj ywg os. Ces lawv txais ces koj li lo na. Haiv ntawm no no ces yog koj lo koj tus Facebook na. Yim kawg, haiv no ces yog ib tug phooj ywg. Cov phooj ywg koj xwb ne, cov phooj ywg. Yog koj paub tus twg no ces koj nias tus ntawd ces yog ib yam koj yug puab nrug koj phooj ywg lawm no, thiaj tau tuaj hluas nkauj. Qhov Facebook xwb ces koj pum puab yuav nqa xwb os, koj nrug puab phooj ywg ces koj pum leej twg los koj pum ntawd xwb os. Puab txawm zoo nkauj li cas phem li cas los koj pum, puab ua rau saum no koj pum. Ntawd yog ib tug tij laug tsav tsheb, puab lub tsheb tuav hem no ne. Ces puab muaj qhov xwm rau no. Qhov no dab tsi los twb muaj lawm ne. Qhov qab no ces yog ib tug phooj ywg muag tus tsho, puab lub npe puab muag ces yog koj yuav ces koj muag ntawd ces koj yuav tau lawm ne. Qhov no ces yog yam koj xav sau dab tsi koj xav tau yog zoo siab ces koj sau tias hnub no kuv zoo siab, kuv sau tsis tshua zoo, yus yuam kev thiab maiv tsis zoo koj. Sau ne, koj sau zoo siab no ne, koj xav sau dab tsi los koj sau no, nyob ntawm koj lub siab xav. Koj sau tas, qhov qab los ces yog eem no, eem koj xav sau daim duab los yeej tau. Qhov zaj ntawv, zaj ntawv qab koj nrog zaj ntawv qab ces ib yam puab sawv daws sau duab los video, ib yam koj muaj tej zaj koj file los ces koj muab ua rau sau ces koj tau. No kuv yog sau ntawv xwb, koj sau ntawv muab tias zoo siab nyob zoo los leej twg los nrug me phooj ywg los ntawm no yog mej. Ces ho qab ces na ces tom no ces kuv tsis sau na. Na sau chia sẻ ces li yog lo, ntawm no kuv tsis sau, kuv tsis sau kuv li. Yog kuv qhia li no leej twg paub no ces comment nrov qab hauv YouTube no, kuv thiaj li qhia mej paub tau na. Ua tsaug, nyob zoo.